A hmasa bik ah nunnak le caan a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Hi bantukin caan ka tin khawh ve caah ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah an dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha langhter ṭhan ka duh. Nihin ni caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal cu Matthai dal li chung ta kan rak hngalh lengmangmi kha a si lai. A tlangpi ah Jesuh nih ngatlai pali a auh hna. Jesuh cu Galilee rili kam i aa chawh lengmang lioah khan ngatlaitu unau a hmuh hna i cu hna cu Simon Peter timi kha le a nau Andru kha an si. Rili chungah cun sur in nga an rak chep len ko. Annih cu Jesuh nih cun a hei auh hna i, Ka zul u, mi tlaitu si awk kaan cawnpiak hna lai tiah a ti hna. An sur cu an kaltak zau i amah cu an zulh. A hei kal deuh i unau Jeim le Johan, Zebedi fapa hna kha a hmuh hna. Annih cu an pa Zebedi he khan lawng chungah khan an rak um i an sur cu an rak timhtuah len ko. Jesuh nih cun a vun kawh hna i chikkhatte ah an lawng le an pa cu an kaltak hna i Jesuh cu an zulh. Kan relmi Cathiang kan zapi te caah Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Baibal ca ka rak relmi hi Matthai dal li caang 18 in caang 20 le caang 2 tiang a si. Kan zapi nih kan hngalh lengmangmi kha a si. Jesuh Khrih nih ngatlaimi pali a kawh auhnak a kawh auh hnanak kong kha cucu hika hmun ah kan hmuh khawhmi kha a si. Hika hmun i a cannak cu Galilee Rili a si ti kha Baibal ah ka hun relmi cucu kan hngalh lengmangmi a si. Hika zawn Baibal hi kan rel tikah hitin hun rel ahcun a hei puan ngaimi khi a lo natein a sining taktak hun hlathlai deuh le fak deuh in kan hun purhdah ahcun a rak thuk taktakmi Baibal pakhat a si ti kha cucu a langmi a si. Jesuh Khrih nih mitlaitu ding dirhmun ah zei ruangah dah ngatlaitu thengtheng i a auh hna ti hi ruah lo awk a ṭha lomi Baibal cacang a si. Zei ruangah catang lei in anih cu Jesuh nih a kawh auhmi hna i catang sangpi an si. Atu chan in kan chim cu doctor pawl, PhD pawl an si ti zong kan hmu lo. Master a dihmi zong an si ti zong kan hmu lo. Ngatlai an si ti kha kan hmuh khawhmi si. Kan zapi nih kan hngalh bantukin ngatlai kan timi cu catlang, catang a ngeimi lem an rak si lo. Catang zong a ngei lem lomi an si nain amah zultu ah a mitlaitu ding dirhmun ah zei ruangah dah ngatlai thengtheng hi aa um hna ti hi a ruang tampi lakah Baibal hrilhfiah thiamtu pawl nih an ṭialmi chungin a ruang panga hi a tawi deuhnak tete in chim khawh ka hun i zuam lai. A pakhatnak ah ngatlai dirhmun he aa ṭhen kho lomi cu lungsaunak le inkhawhnak a si tiah an ti. Ngatlaimi hi an lung a sau ruangah hin nga tampi an tlai ṭheo tawn ti si. Caan tampi ahcun zan khuadei hna nga an cheh caan um, sur an cheh caan le nga an tlaih caan tampi um. An lung hi sau hlah sehlaw an duhmi nga zong hi an tlai kho hnga lo ti hi an kan cawnpiak lengmangmi a si. Cu bantuk in ngatlai kan timi cu an lung a sau i lungsaunak nih a hei hrin vemi cu in khawhnak a si. In khawhnak a ngeimi kan timi hna hi lungtawimi nih an ngeihmi si bal lo. An lung a sau ruangah in khawhnak an ngei cucu ṭhen awk a ṭha lomi a si. Lungsaunak le in khawhnak a ngeimi sining cu ngatlaimi nun ah hin a lang ti kha a si. Lungsau kan ti tikah kan tonmi sining chungah cucu tampi kan ruah ding a herhmi a si. Nihin ni ah kan chim lengmangmi kan rampi dothlennak zong ah hin a lung a tawimi tampi kan um kho men cang. Ya Bawipa sinah thla kan cam ko. Pathian cu zeizong vialte tuah khotu siah tiah kan bochan i kan cam nain Bawipa aa phuang lo. Caan tampi Bawipa hi a um lo hlah maw ti tiang a ruatmi zong kan um kho men. Pathian cungah lunghrinhnak a ngeimi zong tampi kan um kho men. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hi Baibal in a kan hngalhter duhmi cu lungsau tein um u law in khawhnak hi ngei u ti kha a kan cawnpiakmi a si. Baibal ah Baibal cawnpiaknak ti bantuk le phung kan chimnak ah kan telh ṭheo lengmangmi zapi zong nih tam deuh nih kan hngalhmi kha hun nolh ṭhan ka duh. Augustine timi vawleicung biaknak Khrihfa biaknak ah ca tampi. tampi zong a ṭial i a fim tuk an timi zeimaw nih cun Augustine bantuk pa chuah ṭhan ding hi cu a fawi lo ti tiangin an uarmi pa kan uarmi pa hi a sining tampi kan hngalhmi chungin hun char ṭhan ka duhmi cu a ngakchiat lio ah mi mithmuh ah minung bia an kan chim si ahcun a sual tuk tiah rak timi ningcang loin a ummi pa, duh paoh in a tlonglengmi pa, sualnak a tlinh tiah an timi pa kha a nu Monica nih a zoh tikah ee a nun hi keimah zong nih ka cawnpiak kho ti lo. Pathian sinah a nun ka ap lawngah Bawipa nih a nun a thlen lai ti kha aa seh chih ruangah thla a cam ti kha kan hngalh lengmangmi a si. A thlacamnak hi zarh khat ah a dih lo, thla khat ah a dih lo, kum khat ah a dih lo, kum nga a cam i a phi pakhat hmanh chuak lo. Kum hra a cam zongah a phi chuak lo i chikkhat te cu a lung a hun dong hnik veve na tein cawnpiaktu Ambrose nih a timi cu na lungdong hlah, Bawipa hi ap tuk ko law Bawipa nih zeidah na cungah khuaruahhar in rian a ṭuan lai ti tu hi lungsau tein hngak ko a ti tikah Bawipa a nun dihlak a hun ap tikah cun a kum in ca an ṭialmi aa khat dih ṭheo lai lo nak a tlangpi cun kum 30 chung thla a cam dih hnuah amah kum kum 56 AD 387 ah a hun thi i a thih ah Augustine cu a lung lungthlennak a hun hmu ti kha ma cu kan cawn lengmang mi le an kan cawnpiak pengmi a si. Zeidah langhter ka duh sun caan tampi ah kanmah pumpak nun kong zongah kan rampi dothlennak zongah thla kan cammi hi a kum cu a si ve cang ko. Kum khat kan cammi hi a sau zong cu a va sau tuk ko lai zapi caah cun sinain Monica cu kum 30 bak thla a cammi nu a si. A karlak te vun tenh ta ka duhmi cu Laimi tam deuh cu zarh thum hrawng thla kan cam ah midang kut sawh in kutdong sawh in mi soi kan hmang. Kanmah le kanmah nun tu hi rak i ruah cikcek ning tu a biapi mi si. Kanmah nih zarh thum thla kan cam lio i kutdong i kan sawh hna lio ah kan sawhmi minu mipa hi kum hra zong thla a cammi si khawh a si. Minung hi mi zeimaw cu kan umtu dan hi theih khawh kan si lo. Mi zeimaw cu tlawmpal hun tuahmi khi thantar colhmi kan um. Atu chan le bang cu Facebook chan a si, online le media chan zong si, online so YouTube a si zongah Facebook ah kan tar lulh tikah cun a thangmi tampi um i aa thupmi hi tampi rak um ve. Chim duhmi cu kan theih lomi chungin an nunnak hi kanmah nih biakhiahnak kan ngeih ding zong a si lo. Ka chim lengmang, biakhiahnak a tuah kho ding zong kan si lo, a tuah ngam ding minung zong kan si lo. Minung bia kan i khiahnak kan timi a minung sinak in cozah nih a hei kalpi tawnmi kha cu phundang siseh law zumhnak kongah thlacam nun kong le kan nun kong ah hin kanmah nih zarh thum thla kan cam lio ah kum hra hna thla a cammi sawh a fawite cu bantuk cu kan i ralrin ding zongah a karlak te ah tenh ka duh i a hram i ka kal ṭhan a si ahcun Monica nih cun a fapa nun thlennak dingah a nun thap bak in a khup bil bak in mitthli tla in Bawipa sinah a nun dih umnak in thla a cam tikah a phi theipar a chuak i a hmuh hrimhrim ti kha cucu kan hngalh lengmang mi hun chim ṭhan ka duhmi a si. Lungsaunak hi Monica nih rak ngeih hlah sehlaw Augustine nun hi aa thleng hnga lo ti zong khelkhat in chim khawh a si. Cucaah lungsaunak kan timi le inkhawhnak kan timi hi ngatlaimi hna nun ah cucu a ummi a si. Cucaah lungsaunak ngeih lo ahcun a theitlai ṭha hi zun khawh a si lo. US ah a voi hleiruknak president a ṭuanmi, a rak ṭuan balmi Abraham Lincoln kong kan theih dihmi a si, kan hngalh dihmi a si. Ka duh tuk caah hun chim, ka chim ṭheo tawn hun nolh ṭhan ka duh. President Tamara a chuah hlan ah thimnak ah voi riat khel te a rak sungmi pa a si. A dang sipuayi dangdang tete a sungmi a tam tuk. Sinatein a chimmi bia ka nun ah a ka tawh tukmi mino zong thazaang ka pek ṭheo tawnmi hna cu duhsah tein ka kal natein zeitik hmanh a hnulei ah ka kir ṭhan lo a ti. Kan nun ah hin lungsau tein kar kan hlan ding a biapi tuk. Va tlik len tuk zong khi hau lo, duhsah tein kan kal i punghman tein kan kal lai, kan lung tu a sau a hau. A karlak ah tlaknak le kan duh ning in thil a um lo caan zong tampi um ko lai natein lungsau tein le in khawhnak ngei in kar kan hlan ding a biapi taktak mi si. Kan rampi kong zong ah kan lungsau rih ko hna usih. Kan biakmi kan Pathian hi Zeizong vialte a tuah khotu Pathian a si caah kan caah a tinhmi hi ni khatkhat cu a kan pek hrimhrim lai ti hi kan zumh ngam ding le kar kan hlanpi ding cucu a biapi taktakmi si. Cu lawng si lo, pumpak kan nun ram zongah kan chunmang kan metmi nihin ni ah kan tuah khawh lomi tampi um cang. Sihmanhsehlaw cu vialte zong cu duhsah te tu in lungsau te tu in hngah thiam a biapi tuk ti kha hun chim ka duh i Albert Einstein ti bantuk pawl, Thomas Edison ti bantuk zong vawlei cungah minthang an chuahnak dingah hin an rak suhmi a tampi. Sinain an lungsaunak nih cu suhnak le tlamtlin lonak kha kan sung ti an cohlang bal lo. Thil kan hmuhnak ding tu ah lam a kan hmuhsaktu an si ti tu in kar an hlanpi. Khelkhat in kan chim sun positive thinking an ngei, a ṭhatnak lei in khuaruahnak an ngei peng. Hi lungsaunak kan timi le in khawhnak kan timi hi ṭhatlonak lei in khua a hmumi hna nun ah um kho lo. Laimi hi caan tampi ah negative tiah kan ti lengmangmi minus in a ṭhatlonak in khua a ruatmi kan tam taktak. Kan nun ram kong zongah, ram kong zongah kan sining kong ah kan ruat ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cu bantuk in ruah ding kha a kan duhpiakmi si lo. A ṭhatnak lei tein a zaangdamnak in kan ruah thiam i lungsau tein kar kan hlanpi in khawhnak kan ngeih si ahcun a theipar hi kan zun hrimhrim lai ti kha cucu hika zawn ngatlai dirhmun nih thazaang a kan pekmi si. Hi ruangah hin a rak si lai. Thlarau rianṭuannak zongah, thlarau tlaumi tlaihnak zongah lungsau a rak herh tuk zia kha kan Kawlrampi mit aunak dingah Adoniram Judson te, kan Laitlangpi mit aunak dingah kan siangbawi te Carson te nuva thawk in kan siangbawi hna thlarau tlau tlaihnak ah zeitluk in dah lungsau in an rak um ti kha kan hngalh dihmi a si. Cu bantuk thlarau tlau tlaihnak zongah lungsau tein um ding kha in khawhnak ngei i a karlak ah Satan nih rian a ṭuan caan tampi um. Cu bantuk Satan rianṭuannak vialte kha Bawipa dawtnak kan nun ah kan chiahnak thawng le Bawipa ah kan nun hram kan bunhnak thawng in Pathian bia in kan tei khawh ding kha cucu a biapi taktakmi a si. Ngatlai dirhmun cu lungsaunak le in khawhnak an ngeih caah Jesuh Khrih nih minung tlaitu a rak thimnak hna a si ti kha dotkhatnak kan hmuh khawh. A pahnihnak ah ngatlai cu an ral a ṭha. Zeitluk in tilet thlichia a hran zongah nga an tlaihnak ah hin ṭihnak an ralṭhatnak an ngei i an ṭihmi chung zongin ralṭha tein a dir ngammi an sinak kha a lang. Nihin ni ah ralṭhat kan timi hi ṭihnak ngeih lo khi a si lo. Minung kan si ve caah ṭihnak kan ngei dih asinain mi ralṭha kan timi hna cu an ṭihmi chung tu in an dir ngammi tu kha a si. I kan unau pakhat a simi nih Mai Day te khin ca a tar i ka duh tukmi cu Pathian hmai ah khuk aa bil pengmi khuk cu ee a ti. Harnak le lungretheihnak le minung sinak an tuar khawh lo ding tiah kan ruahmi thil a ton tikah a dir kho peng a ti ka duh taktak. Ka hun nolh ṭhan lai. Pathian hmaiah khup aa bil pengmi khup cu harsatnak le fahnak sungzatlaknak kan timi ton tikah a dir kho peng, a ṭhawngmi dirhmun ah a si peng a ti. Nihin ni ah kan ṭhawnnak taktak, kan ralṭhatnak taktak hi ningcang lo mi va tinak khi rak si lo. Zumtu hna kan nunnak ah kan duh lomi thil kan ton tik zongah harsatnak kan timi kan nun ram ah a kan den tikah ram huappi zong in kan ton tikah kan ṭihmi chungin dir khawhnak nun kan rak ngeihmi tu khi mi ralṭhami an si tiah an ti. Cucaah kan nunnak ah cucu kan rak hngalh ding a biapi taktakmi a si. Kan ralṭhatnak hi ka pumrua a ngan ruangah, ca ka thiam ruangah, hawinak in tangka ka ngeih ruangah ka ral a ṭhat deuh ding ti hi kar hlanpi awk zong a rak si hrimhrim lo. Pumrua hna in ralṭhatnak te hna kan tah a si cun kan ruahnak a pitcal a pitcal lo bia si a puanh tuk bia si lai. Cucaah ngatlai dirhmun cu zeitluk hmanh in rili tilet a thawh zongah nga an tlaih duhnak an hmuitinhmi kha thlau lo tein an ṭihmi chungah dir khawhnak nun an ngei peng ti kha cucu a pahnihnak ah an nun ah cawn awk a tlakmi Jesuh Khrih nih ngatlai thengte a rak thimnak hna a ruang si ti kha cucu a langmi a si. Ralṭhatnak kan ti tikah hin vun chap chih ka duhmi cu Pathian bia kan chimnak zongah kan ralṭhat ding hi a biapi taktak. Mi zeimaw cu phung kan chim tikah an kan ti ṭheumi cu Kawl holh in pastor tampi hi lu hmuh ye in phung an chim i member pawl nih na le hmuh in kan ngeih hna an ti. Cucu dirhmun cu kan si awk a si bak lo. Mi zeimaw cu phung kan vun chim le thawng cu bia kan chim lai kan tiah kan chim dingmi thawngṭha nih a ṭhumi chungin a sawh dingmi um cu kan hrial. A hrial in kan hrial tikah cun Pathian biatak aa phuang kho ti lo. Bawipa nih a hman taktakmi hna minung hi biatak a dirpi ngammi minung an si. Pathian biatak dirpinak ah a ral a ṭhami minung an rak si peng. Ralchiatnak nun in cun Pathian sunparnak hi a lang kho lo. Minung kan hrial lengmang i mi mithmai zoh ruang i phung kan chimmi hna kan hrial lengmang si ahcun mi nih an kan hua tuk ve lai lo natein Bawipa sunparnak a lang ve lai lo. Nihin ni ah biatak a ṭanhtu thawngṭha chimtu tampi mi huattu tampi an ngei. Natin a poi lo huatu tampi ngeih zongah Bawipa nih hngalhpimi minung si kha biapi bikmi si. Minung nih zeitluk an in an kan hngalh lo i an kan cohlan lo zongah amah Pathian biatak kan ṭanh ruangah ralṭha tein kan dir ko a si ahcun Pathian nih a kan hngalhmi zumtu kan si lai i cucu vawlei cungah thluachuakmi sinak a si ko. Cucaah hlan minung tampi zong an ral a ṭhat ruangah Pathian biatak an dirpi ruangah Martha in a thimi zong tampi an um i tampi kan chim ti lai lo. Mithiang Paul a nunnak a si zongah Jesuh Khrih zultu hna an si zongah biatak an ṭanh ruangah an nun ah Martha in an thihnak kha tampi kan hmuh khawhmi si. Cucaah ralṭhatnak nun taktak kan timi cu Bawipa hmaiah khup aa bilmi hna nun ah a langmi nun le a theipar zunmi nun a si ti kha biapi tuk caah Pathian hmaiah kan khup i bil ko hna usih. Kan nun ap ko hna usih. Bawipa sinah kan sining dihlak hi ṭhum ko hna usih ti kha a pahnihnak nih a kan cawnpiakmi a si. A pathumnak ah ngatlai cu caan an zoh thiam ti si. Nga an tlaih tikah zeitik ah dah nga a fonh i zeitik dah nga a um lo ti caan an zoh thiam ee ti si. Pathian rian kan ṭuannak ah thlarau tlau kan tlaihnak ah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah caan zoh thiam hi a biapi taktakmi a si. Mirang in cun right time ti an ti. Cu caan kan zoh thiam lo ahcun aa kulmal ṭheo tawn. Tahchunhnak an kan chim si ahcun zu dingmi pa zu dingmi nu sinah thawngṭha bia chim kan duh tikah a rit tuk lio i kan chim ahcun hmual a ngei lem lai lo. A rit lo caan te tu va kal i zu din a ṭhat lonak Bawipa nih a kan duhpiak lonak kan chim ahcun hmual a ngei deuh saumau lai. Nihin ni ah nu le va hna leiba kongah phaisa cawhnak kongah hun chim duh tikah an va le ba tuk lio hna i rian a ṭuan i inn hlei hlah a van kai bak i kan pa leiba pei a kan cawh cu tiah van ti colh hna cu caan ṭha a si lo, caan hmaan a si lo. Rawl zong a khim nute le aa hngilh an a ih lai ti bantuk a tha a dam lio ah hin chim phung a si. Leiba kong nai tak lo ahcun paṭam lio ah chim phung zong si lo, bat tuk lio zong ah chim phung si lo. Cu bantuk i caan zoh thiam lo ahcun a herh lo ah i ṭhennak a fawi temi a si. Cucaah caan zoh kan thiam hau. Pathian dawtnak kan chimh hna tik zongah caan zoh kan thiam hau. A fimmi hna nun, Pathian Thiang Thlarau nih a ukmi hna le a hruaimi hna cu zeitik hmanh ah mihrut dirhmun in dir a si bal lo. A karlak te ah hun tenh ka duh chihmi cu kan ram ah hin a lar ngaingaimi hoho ka tinak hna lo. Pathian biatak cu ralṭha tein chim ngam ding ti kha ka chim cangmi a si bantukin kan zumhnak kongah kan nun tu hi ruah loin a leng i form kan timi ah kan tan rihmi Laimi sining ngaihchiat awk ngaingai a si. Caan zoh zong caan tampi kan thiam lo. Pathian Thiang Thlarau nih a ka hruai lo kan ti caan tampi phungchim caan hna ṭhut top. Hawi chim lo caan zong a chim i phung ka chim pat ai ti hawi mitkuh zong i tuak sasai lo i hleihluat tuk palia i caan zoh thiam lo i hleikhat hleihnih tiang hna caan hman zong cu Thiang Thlarau fimnak nih a kan hruai taktak ma hruai lo ti ruah lo awk a ṭha lo mi ruah hrim awk a simi dirhmun a si. Nihin ni ah kan ram ah cu dirhmun cu a kan den ngaingai cang. Cucu tampi kan chim ahcun pumpak kan hnorsuanmi a lawh sual lai caah tampi ka chim ti lai lo. Pathian thawngṭha bia kan chimnak zongah caan zoh thiam te fimkhur tein um kha cucu ngatlai dirhmun nih a kan cawnpiakmi a si. Hika zawn ah ngatlai mi hna cu caan an zoh thiam ee, zeitik ah dah nga a fonh i zeitik ah dah nga a um lo ti kha fiang tein an hngalhmi a si ti si. Cucu Jesuh Khrih nih a rak thim hnawhchannak a ruang pakhat ah aa telmi a si lai ti kha mifim mi nih an hun charmi a si. A palinak ah mah nun kha an kaltak i anmah le anmah kha an i philh i kan thlam a lang sual lai ti kha an phang ai ti. Ngatlaimi nih tampi. tampi kan theih ko. Sur cheh tikah tete khin a pe te an pe tik khin an vun vorhmi cu an thla pali a lang sual lai ti an phang peng. Nga nih hin kei cu nga cu ka va tlai tuk bal lo na an chimmi cu sur cheh tikah nga thla palei pi an langh ahcun nga an zaam dih an ti, an tli dih an ti. Cu bantuk in ngatlai pawl cu anmah sining tu kha hnu ah an chiah peng ee ti si. Zeidah hika zawn ah chim duhmi a si ti cun Pathian dawtnak kan chim tik zongah Pathian dawtnak kan phuan tikah hin kanmah nun hi kan thla pale hi langhter lo a hau. Kanmah hi i langhter lo i Jesuh Khrih tu kha hmunhma kan pek hmasat ding ding a biapi taktakmi a si. Kawlram pi nih Pathian dawtnak kan co khawhnak dingah tin kan siangbawi a simi Adoniram Judson kong an ṭialmi lakah ka hun duh tukmi pakhat cu voikhat cu US ram ah America ram ah a va kir ta i an i ngaih tuk an ti phung a chim nik i phung a chim dingmi a tuar innak le a harsatnak vialte a kan chimh lai ti kha an i ruahchan. Adoniram Judson zeitluk in dah a har ti cu kan hngalh dihmi a si caah kan chim ti lai lo. Pathian thawngṭha bia a chimnak ah harsatnak fak taktak a tuarmi pa a si ti kha cucu kan hngalh dihmi a si. A kan chim dingmi a tuar inmi zeitluk in dah a retheihnak vialte a kan chimh lai tiah an i ruah natein a chimmi hi amah kong a si lo an ti. Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt ti tu kha a chimpi mipi an ar dih ee ti si. Pathian dawtnak kan chimnak ah hin nga siotu nih nga sio a tarhmi a hmanmi ah khin kanmah hi kan i hman ding so Bawipa dawtnak tu kha kan chim peng ding sio tarhnak kan hman peng ding zong a si hun peh chih ka hun duh ko. Caan tampi ah mi zeimaw nih cun kanmah tu kha hmai kan i sat i Bawipa hi kan phenh lengmang. Kanmah tu kha hmai kan i sat i ka thil ti khawhnak healing power ka ngei e kan ti, midang khawhnak kan ngei an ti. Damtertu taktak hi Bawipa si minung kan si lai lo a kan pek zongah Thiang Thlarau laksawng ah aa tel vemi a si caah a ngeimi zong an va um ko suak hnga. Sinatein cu damter khawhnak a hrampi cu Bawipa a si ti kan philh lo hau. Laimi cu atu kan boruak kan sining ah hin kanmah thil ti khawhnak tu hi kan chim deuh cang ti kei cu ka hmu ṭheo tawn i ka lung a ṭha lo. Pathian nih lungtakep bang tein a kan hman ti hi kan i philh lo hau. Kei cu thasa ṭhuang khat bantuk tein Bawipa nih a ka hman ruangah pei hitihin ka dir khawh ti kan fian a hau. Kan thil ti khawhnak tiah kan ruahmi hna hi Bawipa a si ti kan chim sual lo ahcun kanmah ka hmai kan i sat bia a si ko. Kanmah tu hi hnuzultu tampi ngeih kan i tim cang. A tak le ngaingai lo cun keimah nih thawngṭha ka chim cun keimah hnuzultu ser ding an si bal lo. Kannih cu kanmah hnuzultu tu ah kan ser hna. Jesuh Khrih hnuzultu ser ding tu kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti kha kan fian hna i ngatlai dirhmun ah aa dawh tukmi cu an thla pale lak lo ding te kha an i ralring tete hin sur an thlak tawn an thlak tawn. Cu nun cu kan nun ah fiang tein kan hngalh hau i Bawipa kha hmunhma kan pek peng a hau. Adoniram Judson bantuk amah harsatnak kha tampi a chim lo. A chimmi cu Bawipa nih a kan dawt ti tu kha fakpi a chim tikah cu nih cun minung thinlung ah tampi rian a ṭuan ti kha kan fian a haumi a si. Cucaah ngatlai dirhmun cu anmah nun kha Jesuh Khrih nun atu nih an phetter i anmah kha hnulei te an um peng an thla pale an langhter bal lo. Cucu Laimi zong nih kan i ralrin taktak dingah a biapi taktakmi a si ti kha cucu langhter ka duh. Zeizong vialte ah hin credit kan pek dingmi sunparnak kan pek dingmi hi Bawipa lawnglawng a si. Hudson Taylor tampi nih kan hngalh i Taluk ram ah mission rian a ṭuanmi cucu kum saupi a ṭuan i an hun uar tuk i interview an hal. Hi tluk rian naa pek i rian na ṭuan a si kaw zeitluk in dah nangmah hi na tem in lai ti hi an hun ti a lehmi hna cu zeitindah a leh tiah cun kei cu Jesuh Khrih nih aa citmi la menmen ka si. Sunparnak vialte a cotu ding cu Bawipa a si tiah a ti. Cu bia cu kan nun ah Laimi ca ko ah hin a ṭha ka ti. Kannih cu ka chim cia bang tlawmpal te van ti deuh ah kanmah thil ti khawh bang cutin thla ka camh hna i an dam i cutin ka ti an ti i an kal kho i cucu a kan damtertu taktak Bawipa a sinak tu kha fakpi in kan aupi ding tu a biapi. Kannih cu Jesuh Khrih nih aa citmi la menmen kan si. Sunparnak vialte cu Jesuh Khrih Bawipa ta a si ti kha hi ngatlai nun nih a kan cawnpiakmi a si. A donghnak bik ah ngatlai nun cu kaltak nun an ngei. An na tlaihnak bang Jesuh nih mizultu ah kan hun chiah na lai a ti tikah an sur le an sining vialte an kaltak dih i Jesuh Khrih hnu an zul ti si. Jesuh Khrih kan zumh hnu hnu ahcun kaltak nun hi aa ṭhen kho lomi a si. Zu kaa phit kho lo kan ti tawnmi, kuak kaa phit kho lo kan timi kan kaltak khawh lomi hi Jesuh nih kan nun ah hmunhma a lak taktak lo caah si ko ti kei cu ka chim peng. Jesuh Khrih nih Pathian nih kan nun ah in hmunhma la taktak sehlaw a ṭha lomi cu tuah duhnak lungthin hrim kan ngei lai lo. Ka chim lengmangmi Khrihfa nun hi sum nun a si lo, kaltak nun a si, thihter nun a si. Jesuh Khrih a thihnak ah kan nun hlun thihter i a thawh ṭhannak ah nun thar he thawh ṭhannak nun a si. Mi zeimaw nih cun khamhnak cu ka co ko nain cu ka nun a ka ṭemṭawn tu cu ka thlah kho lo kan timi hi kan nun uktu a Bawipa kan chiah taktak lo caah a si ko ka ti. Kan nun ah hin a ṭha ṭha lo ti Bawipa nih a kan hngalhter peng. Kan chungah biaceihtu bawi bik a ngan bikmi Bawipa hi kan nun ram ah a nun taktak ahcun na tuahmi hi a ṭha bak lo tiah a kan ceih peng le tuah duhnak lungthin kha a kan ngolter ko lai. Nihin ni ah kannih cu Pathian nih chia ṭha thleidannak a kan pekmi zong a ṭha lo ti kan theih ko bu zongah kan i thim peng rihmi hi kan nun uktu taktak a Bawipa hi hmunhma kan rak pek lo caah si ko. Kan nun taktak a Bawipa hmunhma kan pek si ahcun kaltak khawh lomi hrim hi ngeih, ngeih ding a rak si lo. Ngatlai pawl cu an nun ah vawlei an tlaihchannak ding a tampi ve ko nain an kaltak khawh. Hika zawn ah kaltak nun kan timi hi khelkhat in kan chim si ahcun nun pek nun a si. Bawipa sinah an nun dihlak an hun pek tik ahcun Bawipa nih ngatlaitu dirhmun in minung tlaitu dirhmun ah a hun cawisan ve hna nak a ruang zong kha cucu aa telmi ṭhen awk a ṭha lomi a si. Socrates hi kan hngalh lengmangmi a si. Vawlei cungah mifim tiah timi philosopher a si. A, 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 Amah i a zultu kan ti hnga ma a cawnpiaknak a ngaimi Aeschines timi pa hi voikhat cu cu Aeschines nih cun zeitindah a ti cun saya aw kei cu tangka in pek ding tiah hin ka ngeihmi pakhat hmanh um lo mi sifak mi har ka si caah hin ka nun tu kaan pek in na duh ning in ka hmang ko tiah a ti an ti. Cucu Socrates nih a hun theih tikah hihi pei peknak vialte lakah a sang bikmi pek a si cu tiah a ti. Nihin ni ah hin Pathian ram kauhnak caah tiah kan sining chungah kan chawva kan pek caan tampi um lai. Chawva pek hi an ti a ṭha lo ti si lo. Pek vialte lakah mi zeimaw nih cun a niammi peknak si ti tiang an ti. Mi zeimaw cu minthan duh ruangah le porhlawt duh ruangah biakinn caah a hlumi zong tampi kan um kho men. Kan hlutmi kha ṭha lo ka tinak si lo, kan lungput tu ka chim duh deuhmi si. Lungput ah hin Pathian sunpar lianngannak theng ti seh lo i mah sunpar lianngannak i kan pekmi hi cu Bawipa aa lawm lai lo. Kan pekmi a tlawm le tam si loin kan nun dihlak kan rak pekmi tu kha Bawipa nih rak cohlanmi tu a si. Cucu Baibal zong ah nuhmei nu phaisa senpi nih a tampi a kan cawnpiakmi a si. Cucaah hi Socrates a siangngakchia pa Aeschines nih cun saya ka ngeihmi um lo cah ka nun dihlak kaan pek a timi hi pek vialte lakah a sang bik si ti si. Cu peknak a sang bikmi cu ngatlaimi nih hin an rak ngeihmi nun a si ee an ti. Nihin ni ah dawtmi nu le pa u le nau hawikom dawt hna, phaisa hawi tluk in na ngei lo ka ngei lo kho men. Sinain Bawipa nih a duh bikmi cu kan nun ram i kan thinlung, amah kan zumhnak le amah ai kan i pehtlaihnak, kan nun hi Bawipa sunpar le ngennak caah kan pekmi nun hi a sang bikmi a si. Cucu kan fian ding a hau. Cu ti ka ti tikah phaisa pek kha a ṭha lo ka tinak a si bak lo. Kan thinlung dih um eknak in kan chawva a kal tu ahcun a sang chinchinmi a si hnga. Mi zeimaw tu cu ka chim cia bang kan chawva kha kanmah porhlawtnak le ruamkainak i kan hman tikah cun cucu man a ngei lem lomi ka ti duhnak tu a si. Kan chawva sinak zongah kan nun dihlak in kan pekmi kha a sang bikmi pekchanhnak a sinak kha ngatlai nun ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah Bawipa nih mitlai dirhmun ah a cawisannak hna, ngatlai dirhmun in mitlai dirhmun ah a hei cawisannak hna a ruang cu atu ka hun chimmi sining an ngeih ruang zongah a si. Cu sining kan hun ngeih a si ahcun Bawipa nih hin a thluachuah hi pek loin a kan um hrimhrim fawn lai lo. Amah belte thluachuah duh ruangah thil kan tuah a si tu ahcun cucu a si awk a si lo. Thluachuah duh ruangah si loin Bawipa kan nun dihlak Kan dawt ruangah le kan sining dihlak pek in kar kan hlanpi ko ahcun Bawipa nih hin a kan philh fawn ṭhiamṭhiam lai lo ti kha hika hmun ah kan hmuh khawhmi a si. Pathian nih cawisan cangmi minung hi minung nih phelh khawh zong a si lo. Minung nih zeitluk hmanh in kan phelh lai ti zongah Bawipa nih cawisan cang ahcun hrawh khawh zong an si ṭheo lo. Sinain Pathian nih a phelh ve cangmi minung cu zeitluk hmanh in minung sinak i zuam len zongah cawisan khawh kan si ve ṭhiamṭhiam lo. Nihin ni ah ngatlai dirhmun ah Bawipa nih a cawisan ve cangmi hna cu minung sinak zong in phelh khawh an si lonak kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah vawlei cungah hin minung cawisan zong cu caan tampi ah minung kan si ve caah kan duh ko natein minung cawisanmi sinak in Bawipa cawisanmi si tu kha i thim deuh hna usih ti kha tutan Baibal sining nih a kan cawnpiakmi si. Kan zapi te caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.